So it is time. So we would like to begin to share the consolidated business results with you today. Let me introduce the participants. CFO Koji Yanagisawa and Managing Director Go Saito. So these two will be presenting today. それでは取締役の柳沢よりご説明いたします。 So Koji Yanagisawa will begin with the explanations. 皆様こんばんは。 Good afternoon, ladies and gentlemen. 毎回会場がですね、コロコロ変わってしまいまして。 We apologize for changing the venue every time. But thank you for joining us today in the rain. So I can just jump right in and share with you the consolidated business results for the third quarter fiscal year 2015. So the slide and the documents that you have is slightly different. It's a brief, slides will be a brief overview of the documents we passed out. It will be on page 3 as an overview. The annual transaction value as of the end of third quarter was 111.9 billion yen, which is a 22% year-on-year. Our initial target for this fiscal year was 168.2 billion. We've only done 67% of this target, which means we will have to do 52% year-on-year in the fourth quarter. This is quite tough, but we will continue to do our best until the end of the fiscal year. We won't give up. The sales that began in January this year has been doing very well, so we will continue to do our very best. In terms of the operating profit, it was 11.7 billion, up by 10% year-on-year. The OP margin was 11.6% year-on-year, but this quarter was 10.5%. We launched many promotional campaigns in the third quarter, which I will go into detail later, and this has resulted in a slightly lower OP margin growth. And if you would turn to page 5, factors that have affected the operating profit. As you can see, I will go into detail later, but so I will be skipping this slide. And this is page 6 of the document that you have. This is a look at our balance sheet. In November, as you know, we used our cash reserves to buy back shares. We used 19 billion yen of our cash reserves. This is because, as you have mentioned to us in the past, our business model is such that free cash flow tends to pile up. So in this situation, we are currently exploring ways to secure a stable financial foundation while improving capital efficiency, and also developing a dynamic capital policy that can respond to changes in the business climate. So, while keeping in mind the balance between the level of internal reserves necessary for growth and profit redistribution, we decided that we should acquire as much shares as possible using our reserves. So we use our cash reserves efficiently to buy back shares. And half of the shares that we have acquired, we've already amortized, and hence the changes you see in cash deposits, net assets, and total assets.
So the amortization are reflected in those という状 figures. 況でございます。そういう意味では、期末から比べると大幅に、この第 So 3クォーターは、the third バ quarter ランスシート上は変化があると。 is significantly different from the previous quarter because of these まあ the この結果ですね、 amortization. これはお手元の、次のページですね。 And it's the next page. ないですね。 I don't think you have this in your documents. まあ今期末の、予想の ROE はですね、But as a result, the 57% ROE as at the end of the third quarter was 57%. 昨年度ですね、This 40% far ですので、大幅 surpasses に the ROE ROE は改善できると of いう状況 40% でございます。まあ、我 previous 々 year. コーポレートガバナンスコード In の terms 方 of の、the, 取り組みの we 方でコミッ promise as ト part of し our ている corporate governance, ROE 30% ROE of というものは大幅 30%. に上回られた So 形で、か we つ have 我々の far 見込みでは、 surpassed this, and we estimate 2020 that 年 the を ROE should 迎 be えてもですね、な higher お than ROE はちょっと高い 40% 水準 in になると 2020. いうふうに今考えております。まあ、この水準は水準としては国内で This か is な the り、 highest いい level. 水準、まあ、ほぼ最高水準に近いのかなと ROE in the いう country こ is とで、 very これを維 high. 持するとともにですね、 So we まあ、グローバル want で to 見た競合企 continue 業 to と、まあ、比べても keep this 優 level, 位性を and 保った even 水準 compared で、 to other この competitors 水準 around に the いける world, だろうと this いうふう ROE に is advantageously high. 続きましてお手元の資料9ペ Next, ー if ジ you に would なり turn ま to す。 page 9, 商品取扱高の詳細 this is a の方 closer の look 説 at 明で the す。 transaction value. まず ZOZO タウン事業の方です The ね。 ZOZO これは Town 除く ZOZO business, ユーズドですけれども、 this ZOZO タ doesn't ウン事 include 業 the は ZOZO use 前 business, 年同 it's 期で just ZOZO 25% Town 増 business という grew by 形になっています。 26% year on year. ユーズド事業、こちら The は ZOZO use 76% business grew by と、 76%. B2B 事業、これは And もう基礎か B2B, らこの今 as 期はです we've ね、 announced, 数字としてはマイナス予想ですけれども、マイナス we 17%。 had we have announced that we will be decreasing the business, so this went down by こ 17%. ちらは And 12 in 月 terms of the 15 free 日 market に software, we として only は launched this on ロ December ーンチをしております。 15th, ローンチしているんですけれども、最初のローンチはですね、非常に but the ソフト initial ローン launch チの was a 形で very 実 soft 施してお launch, ります。従いまして、商品取扱高としては so 600万円、 it has only 12月は generated 6 600万円 million と yen なってい in ます。 transaction た value, だし、まあ、全く何もプロモーションしてない状 but 況ですの we で、 haven't done any これから、 promotions for this そのロ software ーンチ後、まあ、ソフト or ローンチとし application. て、So we hope to, it's a soft launch, and we want to make improvements and address initial bugs, resolve initial bugs, and then conduct aggressive promotions for this application. 続きましてお手元の資料 Next, if you would turn to page 10, 四半期ごとの this is a quarterly look at the transaction value. 失礼しました。お手元の資料9ページですね。はい、失礼しました。はい、この12月第3クォーターではですね、 So October through December, the third quarter, we did the transaction value was 44.5 billion yen, which is up by 24% year on year. But we only look at ZOZO Town business. It grew by 34%. So we think that we've done quite well. The second quarter was a 26% increase year on year. So we've grown even more rapidly since the previous quarter. It's actually the first time since March quarter of 2012 that the growth rate surpassed 30%. So we've seen a higher acceleration this quarter. And also, a transaction value of more than 40 billion yen in a single quarter is the highest in the past. And I will explain why we've done so well. Next page. We would like to show you the growth rate after seasonal adjustments have been made. You don't have this in your document, but this is the growth rate for the transaction value per quarter. After taking into consideration the effect of the consumption tax hike in April 2014, which amounted to 6.4 million yen, and the adjustment in shipping we made in June, which amounted to 520 million. We see that since bottoming out in March 2015 at 12%,
2015年3月期の第2クォーターが 12% 成長でした。これをボトムにですね、成長率 Since bottoming out in 成 March 長速度 2015 at 12%, we have managed to achieve と faster いうふうに考 growth. えています。皆さんご存知の通り、2016年3月期、今期 As の you 第 know, 3クォーターですね。this こちら third はですね、 quarter 暖冬の影響でかなり has ファッシ been ョン業 quite 界、warm, so it has not 各 been 社 a が great year かなり厳 or a し great い、あ season まり for 適 the していい fashion 状況ではなかったと、 industry. 環境的にですね、なかったというふうに、我々考えているんですが、 Although it hasn't 我 been a 々 great 自身もですね、基初か quarter, ら、かなりその成長加速というと our ころに舵 focus を切っ on て、 improving さ our まざまな growth 取り rate 組みをやった結果ですね、基初にもこの最初にもお話しした通り、通期計画 has に対し borne てはかなり fruit. 厳しい状況ではあるもの Having の、 said that, we are so 我々としては頑張ってこれた short と of our いうふうに target that I 考えています。 mentioned earlier today. 続きましてお手元の資料13ページになります。 Next, if you would turn to page 13, 14ページ失礼しました。 sorry, 14. 失礼しました。12ページでございます。 Sorry, 12, page 12. 今度は営業利益の方ですね。 This is a look at the operating profit. 先ほどもお話ししました営業利益が117億円。 As I mentioned earlier, the OP margin was 11.7 billion, up by 10% year on year. We managed to only achieve 61% of our initial target to do 19.1 billion. As we initially announced, we will have to grow by 67% year on year. これはもう一重に頑張るしかない。 We will do our best to do so. でただ、我々としてはですね、 But having 商 said 品 that, 取扱高を、達成させるためにですね、 we will not launch countless promotional campaigns simply in order to hit our transaction value targets. We will keep the OP margin in mind while trying to push transaction value up. なので、そういう意味では、考え方としては今期はプロモーション比較的やってはいるものの、 So we have done むやみやたらには some promotions this quarter, but it's 先が見えていたところでは not randomly. それを聞かせると。 Of course, when we see how it's doing, then we will adjust our 続きまし promotions て accordingly. 14ページ And です if you ね。 would turn to page 14, 四期ごとの営業利益 this の is the 推移でござい operating ます。 profit per quarter. 第3クォーターはですね、 This 営 quarter, 業利益は昨対 the で、year on year では OP 3% 増と grew by 3%. で、通常ですと、 Year on year, we 季節 usually 要因でですね、 see この、下期は利益率 higher が OP 上昇してい margins く in 形にな Q3 るん and ですけれども、 Q4 for この第 seasonal 3クォータ reasons, ーは、 but in 皆さん Q3, ご存知の通りテレビ CM as you have 等をです seen, ね we've 実施しており undertook ます。昨 many 年 promotional そういうものをですね campaigns, やってま TV すので、 commercials. そ We こ didn't do から that 比 the べる previous と、 year, 利益率 so の上昇というのは限定的になったと。 so the growth in OP margin was limited で営業利益 because 率 we've はです done ね、こ many の第3クォーター promotions. だけで見ると、前年同期が 12.8% でした。 And in terms で、こ of の第 the 3クォーターは OP 10.5% margin, it fell に to 低下しております。 10.6% from で、 12.8% プロモーションの year 関 on 連 year. 費用ですね。これの、 The ratio of プロモーショ promotion ン関連 cost 費用 to 率、transaction 対 value 商品取扱高比ですけれども、これが前年同期は rose to 1.3%。 3.7% で、この第3クォー from ターはこれが 1.3% year on year. 3%になっております。ですので、大幅に、昨年と比べるとこのプロモーションコスト So の compared 部分 to が伸び the ていると。 previous year, it is したがって、 significantly higher. そういう意味では、ほぼこの分が、営業利益 So の the 率に the promotion の低下に costs 影響していると。 has affected the lower OP margin. で、主なキャンペーン施策、The プロモーショ major ン施策といたしましては、campaigns, 10 promotions that 月 we've 11月に conducted in テレビ October and CM ですね、 November, we did TV commercials, あとは、LINE 等を使ったキャンペー and ン we で use すね、 campaigns ウェア using リス the タ service line, 我々ウェ and ア also の we 中 provided で、 point rewards to を Wearistas. フィーチャーしているウェアリスタさんへの、ポイントを So heavy users are ということを aware 実施しており we've ます。 given point こ rewards. れはどちらかというと、テレビ CM もそうですけれども、 TV commercials as ま well, ずテレビ but CM に関 these して言うと、プロパンア promotional プリのリニューアル、こ the れに TV 関するプロモーション commercials, でしたの we で、 just announced この the 方は本当に renewal of the と application いうのと、ウェアリスタのポイント付与なんかはどちらかというと、 and providing まだ points アドバイス to をしていないウ Wearistas ェアのプロモーション is to という形になり this ま was すの done to で、promote ど Wear, ちらか which という we と、have yet to 先行 monetize. 投資というかですね、 So this is これから an 促進 investment これ for か the ら売り上げ future. をどんどん増やしていくであろうメディア等に今、注
So invest in media that will, in the future, have effect on transaction value. で直近でもですね、そういう意味では、我々としては将来を見据えて、こういったものへの投資、Although we are 報告戦 conducting or 略を実 investing 施してい in るつもり these なんですけれども、 services 売 for the 上比 future, 率もスマホが上昇してきてますし、 they have already begun ウ to ェア bear 系売 fruits. 上、Smartphone これ usage 前 has のコー gone ナー up の and 説明 sales 会でもお via 話ししましたが、ウェア系の売上と Wear いうものも非常に伸びてきてます has ので、 also そういう意味 increased. では短期的にもですね、こ So ういった we've ものの効 also 果というも seen のが出てきているというふうに考えております。 already seen effects of these campaigns. 続きまして、お手元の資料の17ページ And if you would turn to page 17, こちらの方で変動が大きく目立つものですね。 some of これ the につい key てちょっと言及 changes させていただきたいと思います。 on this まず人 page 件費の方 are でございますが、こ payroll れは 4.4% から increased 5% from 上がっている。 4.4% こ to ちらの資料にな 5%. りますね。この資料じゃないんですけれども、お手元の資料多分17ページ、ごめんなさい、失礼しました。16ページですね。細かい半角の Sorry, it's on page 16 instead of 17. 4.4から5% But payroll increased from 4.4% to 5%. This is due to the consolidation of Aratana. Also, in September and October, we've seen a rush of new shops opening. So we have more products we had to process. その分の庫内作業の人々を増やしているというのと、もう一つは、And so more process was necessary in warehouse, more people to process these products, and also more products. We have more products to manage in the warehouse also due to ZOZOU's popularity. So this has resulted in a higher payroll. Next, shipping. It was 3.3% previous year, but it's now 3.8%. One reason is because we increased the coverage area for the same-day shipping. So this has increased the usage of same-day shipping. And I will go into this in detail later, but the average purchase amount per shipment has decreased. So we have, although the sales are going up, the average purchase amount per shipping has come down, which means we have more shipments. So this has resulted in a higher shipping fee. And the next point is consignment. It fell from 2% to 1.7%. This is due to a higher usage of our group companies. So rather than consigning to other companies, we've actually used our group companies. So this has resulted in cost savings. And others has increased from 1.9% to 2.2%. One reason for this is that we've improved shipping quality. For example, we changed the color of the cardboard boxes from brown to black. And also we did a Star Wars limited time campaign. So we provided Star Wars boxes, stormtroopers. So the boxes can be converted into the stormtrooper masks. So these have resulted in higher costs, but this was a limited campaign, time campaign. And also another reason is the ZOZOU's, the increase in reuse bags for ZOZOU's has increased the cost of consumables. Next, if you would turn to page 18 or 17. So this, if I can describe the major KPIs for ZOZOTOWN, the annual buyers is 4 million. So it's grown significantly. So 330,000 more people have bought quarter on quarter. One reason is the effect of closing on Labu had been completely absorbed, and we've also changed the CRM strategy. And another reason is the aggressive promotional campaigns that we've conducted. So in the past, each quarter we've increased by 100 to 150,000 additional buyers.
But this is significantly 非常に higher, 大幅に伸びたという状況 and this has resulted in a higher transaction value as well. 続きましてお手元の資料18ページ And if you return to page 18, 出店数の方ですね this is the number of 出店 shops 数 we have in our 839 ショ mall ップ business. になりま We した have 第2 839 クォ shops. ーターで720ショップでしたので、大幅に So ショ second ップ quarter を was 増やしています 720 期初 shops, から so 累 this 計 is 数 a ですね、新規 significant 出店 increase. 210 From the beginning 215 of the fiscal 過 year, 去最高です we've added 215, which is the highest ということ number で of 非常 shops に we've added in 新 the しい出店 past. がどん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 増えていると So we've seen many, many new shops 我々 joining の us. 消費購入者、お客様ですね、購入者のニーズを We've done so 幅 by 広く taking 幅広い users' 部分 needs で into 新しい商品を出す consideration, ことができていると。 and we need で to おそらく provide a 通期ではです wider ね、 variety of 250ショ products. ップぐらい、プラスあ And と we 3 plan 期 to add a ぐらい total で of すね、 250 250ショ shops ップぐらいまで、出店するんじゃないかなと by the end いう of ふう the に思って year. います。非常に出店は順調です。 So the number of shops is increasing 今期 steadily. のこの第3クォーターのですね、新規出店もこれお手元の Some 資 of 料にな the りま here are すけれど some of the も、noteworthy shops from among the 第3クォーター132ショップになりますけれども 132 shops we added in ABC Q3. が出店していただいたとか、あとライトオン For example, ABC Mart has joined us right on, 出ていただいた、あとサマンサタバサさんですね。 and Samantha Tabasa has finally joined us. 非常にそういう意味ではもう本当に幅広い So it's い a ろんなジャン wide ルのショップさん range が of shops, different という genres. です。ユーザーの幅もですね、かなりいろんな趣味嗜好の方々が増えています。 We have a wide variety of users as well with different 各ショップ tastes, さん so ですね、初速からかなりいい感じで売り上げを we've been able to, many shops in different genres have done very well. 続きまして in our mall. 20ページの資料 And if you would turn to page 年間 20, 購入金額と購入点数ですね。 the annual purchase まずは amount 店内の and 年 pieces 間 per 購入 active 金額 member. は Annual purchase amount in 47,740 third quarter was 47,140. It's up by 2.2% year on year. で、これはですね、既存新規ともにですね、購入点数 The number of が非常に items 増えてきて、 purchased has increased among existing and also new users. 8.6点でしたの The で、購入点数も非常に増えてきていると。 annual purchase pieces per active member has increased by 8.6 to 8.9. So this で、 is いろいろ今期はですね、やはり quite significant growth quarter on いろんな quarter. ことをやった結果、The various 副業 measures が we've implemented this quarter 新規のユーザーさんに対してもですね、 has 非常に borne 効果的に fruit, 働いている especially to our new それ users. が結果として、 And this has resulted in an increase in つながってきているのかな purchase frequency as well as the increase in the annual purchase とい amount. うお客様が増えているのではないか。 So many users are more dependent on our service. 続きまして、お手元の資料 Next, if you would turn to page 21 2021, ページになります。平均出荷単価と the average purchase amount per shipment こ and ちら average 先ほど retail ちょっ price. と触れさせていただきましたが、 I mentioned この this 第3 earlier, クォーターはですね、 but 商 this 品単 third 価 quarter, the 前 average 年 retail 同期が price 12.5% has decreased by 12.5% year on year at 5,933 yen, ということで、1651円ですね。 5,939 yen, and average purchase amount per shipment has gone down by 12.2% year on year to 10,651. 今お話ししたこのデータをですね、 So you don't have this in your documents, but this is a line graph of year on year comparison. Up till the second quarter, the average retail price was improving, and as well as the average amount, purchase amount per shipment, but they were both improving, but fell drastically in the third quarter due to the drastic fall in the average retail price, which has significantly impacted the average purchase amount per shipment. The reason why the average retail price has come down is that more items have been sold at a discount. In addition to normal pre-sales, which is held in December, in November last year, we also did a hyper sale. So the ratio of products sold at a discount rose from 24% to 27%. So this has resulted in a drastic decrease of the average retail price.
Another reason 売上構成が増えていることで is すね。 that これが ZOZO 商品高の下落にもやはり is we're doing more with ZOZO ち use, ょ so っと this 影響 has 出るようになってきたと。今までは売上規模的には全く影響ない規模だったんですけ until ど、やは now り今 ZOZO 期 use 非常 was に伸 the びてきまし transaction たの value で、 was その so 分の small it didn't really 影響という impact の our が出て other きます。 business, but これが this 昨年 quarter they did 4.3%、ユーズドクロージング significantly. ですね。売上構成 So this has 4.3% だったものが ZOZO use 5.7% business まで has 伸びてくる increased という from ことですので、その 4.3% 影 to 響があったと 5.7% いう of こ the とですね。 entire で business. あとは、Also, 季節要因という部分、and あんまりuh, 言いたくはないんですけれど I も、don't やは want り to 暖冬の影 keep 響と saying いうこ this, と but で、前 heavy 年同期に比べ winter るとやはり10以上の動き items という didn't のは sell 悪 well かった because ということで、it was a 高 warm い10以上 winter. の動きが悪かったので、結果としては商品単価が下がったという So の this has 原 also 因という driven the average retail price down. で結果としてこういう商品単価の下落の影響があって、か So つその due ハイ to パー the セール lower なんか ARP を and したこ activities とによ such っ as てですね、hyper sales その一つの出荷ですね。 has 一出 resulted 荷 in の not many 同 items 梱 being されるア shipped イテム数 together. っていうのは、そんなに大きくは伸びなかったということで、結果的には出荷単価の方にもですね、 And so この this 商品単価の has 下落が affected 響い the てしまう average という purchase ふうに思っ amount て per います。 shipment. 続きましてお手元の資料24、23ページになります。 Next, if you would turn to page 23, デバイス別の売上構成 this ですね。 is the ス ratio マ of ホ shipment の完 volume 成 to the 比 total 引き purchase 続き伸び volume. てきていまして、今 Smart home 66% usage continues to go なりま up. した。 It is now 66%. 第2クォーターが Second 62.3% quarter でした was 62.3%, so it's still growing. これ先ほどのテレビ CM にも関わってきますけれども、 So this is also related to the これも TV commercial, but this may be the result of the major update of the 影響 ZOZO しているかなというふうに application. 思っております。続きまして資料でいくと、お手元の資料 Next, if you 24 would ペ turn ー to ジになります。 page 24, これは今期の商品取扱高飛躍に向けた取り組み so の these are the 内容 efforts です that ね。 we have been making to improve ア the ップデートを transaction した部分 value, もあるんで and すけれど some も、of these い have くつ been か個別にちょっ updated. とご Some of 説 our 明さ efforts せ have てい been ただきたい updated. と If 思い I ます。これ can は go 何か over と them in detail. で、これはお手元の資料にないんです So けれ this you ども、 don't ま have ず in 一つ your 目は documents, but 着用レ first ビューの技術 effort ですね。コーディネ is, ート for example, に we've レビュ enriched ーを入れる。 styling これは我 reviews. 々の社員がコーディネートした So も we've のをその書いた着ているものに関して So ZOZO staff also upload selfies of styling photos from the warehouse and こ also れ provide コーディネートが information 商 users 品の写 want. 真の中に掲載されている。これはやはりアイ Providing テムのコンバージョン比率 styling photos for 他のデザイナーに items 比べると非常に高いんですね。 results です in の a で、much この higher 傾 conversion 向 rate. があるということと、もう一つは、やはり、And also, そういうことでウェアを通じてですね、ブランドのショップの店員さん we ですね、 have ブランドの many スタッ shop フさん staff に from コーディネ different ートの brands 写真を uploading アップデー styling トしてアップ photos デートしてアップロードして via これは Wear. 今までやってる取り組みなんですが、それだけではな So くて、this is something that ZOZO we've already の done, スタ but ッ we've フが also 我々 have の started 倉庫 to でですね、 have コー our ディネー ZOZO ト staff の写真を撮って自分たちで撮って take styling で、photos in their おそら warehouse くユーザーさんが知りたいであろう and 例えば upload 着心地ですとか these サイズ photographs and そういうもの also を provide 我々の information スタッフ users が want, コメントとして like how it という feels ことをやって when い you ます。 wear it, the fit, 特にやはりその for example. ESG 商品ですね。そういったもの So を we will 中心 continue to に provide こういったレビ reviews, ューを especially 準備させ for ている products ということで that 取り are 組んでいます。 selling これは well. 非常に効果が良くてですね。 This has 結構 had 社 a 員の very 中で positive effect. この、コーディネートを取って、着て、セルフィー撮るんですけども、これ Our ずっと一 staff 日中やってるん take ですよ。 selfies and その upload 担当がやってるん styling ですけども、 photos. で We have staff 彼個 dedicated 人 to 間で this. ですね、自分のコーディネートで It's 誰が一 very 番見られているとかですね、コンバージョン They're が高い very competitive. そういうもの These を staff 競い合って compete against who 別に is. 強制してるわけじゃなくてですね、自主的にそういうものをこう競い合って This is not something that まあ we've 結果としてすごいいい requested of them, but they've started to compete against one another to see who gets the やはり most 我々のスタッフですね、 views. おそらく Our ユーザーさ staff, ん a lot of 目 our 線 staff で like ユーザーさんが fashion, 知りたいことを見たいこと so they know, they understand what they want to, what the users would want to という know. ふうに思っております。 So this is the kind of information that they are providing. 続きまして、Another 24ページです Key ね。 promotion 主なプロモーショ promotion ンの内容なんで activities. すけれども、
まず、これはプロモーション So というものではないんですけ this ども、11 isn't 月 really に a ハイパーセー promotion, ルですね、 but we can を実施し organize ま the した。hyper sale もう in 一つは November. 上の方ですけれども、日替 And わり this ブラン is ドクー the ポン blue というのを section や on the っており upper ます。これは right 今もや corner, って but おりますけ we れども、provide brand こ coupons れは日替わり daily. でですね、ブランドさんにクーポンを発行していただ We く。actually ブ are ランド still さんによっ doing てそ this. のクーポンの額は違うんですけど、今 So のと the ころ2000円 amount から of 3000円ぐらいので coupons すね、ク depends ーポ on ンを the 発行し brands. てい It's ただいており around ます。 1,000 to で、これ 2,000 はで yen. すね、非常にブランドさんの受けも良くてですね、 This has been an これは attractive もうそういう意味では proposition for ユーザーにとって brands もブランドさん and にとって also も for the 我々にとっ users ても and also 非 for 常に us 効 as 果 well. 的で魅力のあるプ So ロモーションになっている it's very attractive と and いう it's こと very です。 effective で for す all の three で、parties. 引き続き今期の So も we ずっ will とこれ continue は継続してやっていこうというふうに考えております。 to provide brand coupons で、for あと the テレビ coming CM ですね。 quarter. これはアプリリニューアルとハイパーセール The の TV 告知のテレビ commercials, CM we've をやりました。 also launched あ for と social はリター application ゲティング renewal 広 and 告 hyper ですとか、 sales, ライブ and スタ we've ンプ also 配信です did とか、あ retargeting とはヤギ as さんのポイント付与ですね。こういった distributed ことをや line っております。 stamps. で、これはお手元の資料にはございませんが、これは So です you ね、don't have this in your ZOZO ファ documents, ーム but 企 this 業 is から the ZOZO ユ a ースト graph 事業を that 差し引いたも shows のの入荷枚数で the すね。 number of 我 items 々 we の倉庫に入 procured. 荷さ And れ this る doesn't 商品の入荷枚 include 数のグラ items フ for なんです。 ZOZO use. It's それ just を for 前年同期比で比較した it's 数字です。 subtracting これは ZOZO こういうですね、 used, 昨年 but の this です。 is the number of items we've been で、able to procure. 点線じゃない方ですね。 The gray line, 実線の方 the が solid gray テ line ナン is ト the の number of 出 items 荷枚数、つまり売 shipped れた枚数。 for tenants. ブラ So ブランド number さん of ブラン items ドさん sold. の商品の出てたものです。で、点線の方 The が dotted line これ is そう the 入ってきた。 number of items procured. で、今期の第3クォーターから第2クォーターに、第2、第3クォーターにかけてですね、 The second, 新 third 規の出 quarter, 店があれだけいっぱいありましたので、 we had many そ shops の影 joining 響も us. 当然あるんですけれ So ど of も、 course this has 在庫 increased 在庫されてです enhanced ね、the 我々は在庫 inventory. が足りない充実化させていこうと But we いう mentioned repeatedly that we need to procure more inventory これの最適化 in の the 取り組み past. っていうのはだんだん効果出てきてるのかな But our efforts to procure more products それが当 have 然 begun これ to は bear 期待 fruit. 損失につながるというふうに実際入荷の枚数が増え And れ this ば has 売上もやっぱり増え alleviated てきます opportunity の loss で due to a lack of その分 inventory 機械損失の解消に直結するというふうに我々は考えてい and ま the す。 increase of number of items shipped. ことでですね、やはり在庫をもっともっと増やしていただくということは即売上に直結すること So が we という believe そう that いった the more inventory that we have, で the ちょっと more 以前です transaction ね value 今 we までは can 機械 achieve. 損失がこれくらいですよみたいなのがお話としてはさせていただいてたんです We けど、 actually did 最 mention 近は what リクエスト the 機能とかそういうものも全部なくしてしまっている関係で we actually mentioned what the opportunity リアルタイ lost ムに機械損 loss 失 was in terms of いいそうで amounts, す but we 出すこと don't が really できなくなって have しまった the ので具体的な数字は wish ちょっとお lists 話はできないん anymore ですけれども、or こ back れを in 見ていただ stock ければ分かる requests, と so お we りで don't すね、在庫 know の how 最適化と much, いうのは徐々 but に we can say we're making 成果が improvements to ある procure more inventory. ただまだまだ足りないの But で this is still tip of the というの iceberg, を so もっと we これから充実さ will せていこ continue to make efforts to secure more inventory. う続いて資料でいきますと25ページですね Next, on page 25, フリマの状況 this is で about す the ZOZO free market. 白書25ページです。先ほどもお話ししました As I 12月 mentioned 15日 earlier, のアプリ it の launched ダウンロードスタートをしております。 on なので December ほとんど 15th, プロモーション全くやっており and ま we せん。 haven't done な any ので promotions, 商 so 品取り扱いが600万円と so the transaction value was only about 6な million ので in ダウン December, ロード数もですね、ちょっとまだ始まったばっかりですので、 and 開 we've 示 only で launched きるような状況にはなっており recently, ま so せん we が can't really share the number of やは downloads り我 with 々 you の yet. 強みであるゾゾタウンのインフラですね。 But こ we れを活 want 用して to use the まあ ZOZO Town 流通事業 infrastructure, が伸びていく which is の our と forte, 同じようにこれからプロモーションを to catch up to our competitors and それで promote 先 this 生の方々に追いついていきたい service. というふうに思っております。はい。続きまして資料の27ペー Next, ジ if you になり would ます turn to スタート page トゥデイフォー 27, というのを設 we've 立しました。 actually established a Start Today Engineering Company Limited. スタートトゥデイ工務店ってなんだっていう、You may be wondering what it is. 別に家を作るわけではなくてです We're ね not building 我々のシステム会 houses.
products or anything. It's a system 母 company 体のヤ for ッ a パーです service. ね、我々が、So 一緒にい we たしました都市のヤッ acquired パ Yappa, これを、スタートトゥデイ工務店というふうに名前を変えました。 but we've で、changed its name to 実際 Start に Today は、ヤッ Engineering. パとあと我々の本 So we 体 have で働く employees from いただいた Yappa エンジニアこ and れを、also our この engineers スター from トトゥデイ Start 工務店 Today. に所属という形にし They てお will ります。 be part of the 約 Start 100 Today 名のエ Engineering, ンジ so ニアですね 100 engineers とあ and とはデ designers ザイナー、をこの会社に集めました。 from both Start で、 Today and 本日は Yappa メモ will に be なっており working ま at す。 this new で、シ company. ステム構築、ウェブデザイン、CRM、So they こ will ういったものをで be すね、もう building system 独立、architecture, 会 web 社として、design, もちろん enhancing 100% グ CRM. ループ会社なんですけれども、独立組織としてですね、積 So 極 this 的 is に part of our やってい group こうと company, いう but ふうに will 考 be えております。 independent. これによってそのグループ間のプロジェクトの合理化ですと So か、they そ will の be グループ able 会社間 to にあるノウハ better ウ if, を共有させる work on 部分が projects このエンジニア more の接点 efficiently がですね、非常に重要になり and ますので、 also そういったグループ間で今まで分 share 散して know-how いた開発の機能をですね、集約化させることで、もっ and ともっといいものを作っていく consolidate our ということに efforts なっており and ます。 focus on で R&D. 場所も青山ということで、And そ the の採用面もですね、office な is かなかやは located り in Aoyama, 今まで幕張です center と of 特にエ Tokyo. ンジニアの方の採用っていうの So はですね、 for 今まで苦 in the 戦してき past ました we've の been で、located in 青山 Chiba, のことによっ which is て quite 採 far 用 from center を of Tokyo, 活 so 性 it's 化 been していこうと difficult for us い to うふうに思 hire って the います。 best engineers. But あ this とは is その now いろ the んな技 office is 術、located in the 特に center そ of のこれ town, は so it も should う be い easier. わゆる IT 技術に限らずですね、 And this is あら not ゆる only 観点での、developing 研 IT 究開発、こ technology, の技術面の研 but 究 it's 開発とそういっ R&D たも for のを、apparel. このグループ会社の方で、取り組んでいこうと So いうふう this に is 思っ what てい the ます。 this group company will be focusing on. 最後に、業績予想の方ですが、最初 Next, にお話し finally, しました we would like 今 to のところ変更はございません。 share with you the 残りの forecast. We haven't 先ほ changed どお話しし anything. た数値としては非常にこの第4クォーター目標と As して I は高いの mentioned ですけれど earlier, も、 we have to do まだ quite a 後で lot in 頑張っていこう Q4, but we're という not ふうに giving 思っ up ていま yet. す。はい、ちょっと長くなりましたが、 So this was quite long, but that's it from myself. Now if we can move on to the Q&A. Please raise your hand if you have any questions. Please only ask questions if you're involved in the market. Do you have any questions? 前方の男性の方、お願いいたします。 My name is Shota from Nomura Securities. I have two questions. The method or objective of the promotional activities. You mentioned that it's investment in the future. The TV commercials that you've launched in the past, how is it different from the past TV commercials? And what do you plan to do in the future? It's not for the tenants, but we do understand that it is for your business strategy. But in this respect, how will you be using promotion activities? So this is a first question. The new tenants, it seems like in third quarter it was a significant increase. さっきかなりスタートからですね、高稼働というふうにコメントあったんですけど、 You mentioned that you plan to do have planned to do a lot from the start, but what is the lead time for tenants to join the mall? 数と言った方がいいと思うんですけども、に与える影響度をどのように見ていったらいい And how will they affect what is the level of effect they will have in the number of purchases? あとできましたらこの1番目と2番目っていうのは実は来期の業績がどうなるかっていうのを And the first and second question is actually aimed to understand what you plan to do for the next fiscal year. みたいなことに関して、戦略的な位置づけも含めてですね。 Of course, could you talk about the transaction value and the OP, the balance between the two for the next fiscal year or next quarter? The first question, 過去は基本的には in terms of promotion activities, そ
その期のですね、商品取扱高を伸ばすための施策。In the past, the TV commercials were aimed まあ to イコールその新規の顧客さんですね。これをター increase ゲットにしたプロモーションっていうのが transaction ありま value, したが、 so こ new の、users. 第3クォーターは先ほども話した通り、But for まず this アプリ quarter, の、広めるための as I プロモーショ mentioned, ンで it's すね。 to で promote the 11月 smart はどちらかとい application, うと、まあ、売上を smartphone 促進する application. セール、ハイパーセールのプロモーション And を also やっています。 the another で、objective was to この introduce our 12 hyper 月 sales. と1月は、クーポン In ですね。の December テレビ CM をやっておりますので、 and まあ、そういったものはも January, う we 売上 did につながってい TV る commercials という for こ the とをやっ brand ています。です coupons. ので、そういう意味でいくと、来期にその将来につながる、プロモーション、テレビ CM というものは、10月のアプリですね。So これの the プロモーシ future ョンが investment で is 残りの部分は mainly どち the らかというと、 smart パ phone ンの方 application で that は we なく launched in て、October, 売 but 上を the 作りに行くプロモーション。で、 the ただ、 others are 出しにくい introducing の our ターゲッ activities トという to より help は、もう既存の会員の方も含め increase て、 our その transaction value. そのクーポンがありますよみたいなものをこう告知するイメー But ジの we プロモー wanted ション。 to, we have, for example, introduced coupons not only to new users, but existing users to tell them what we are そういう doing. 意味でこの4級の、And so for during the fourth quarter, 一応まあこの残りの4級はですね、1月は先ほどもお話ししました通りテレビ CM 一部打ってますけれども、 in January, we did この TV 先は commercials, as I mentioned, but we don't really have any 来期は plans, ちょっとまだわかりません。 concrete plans これは先ほど for the 来期 next の予算のお話 2にもありました months. けれども、実は But 来期のことについてはまだ全くノー For マ the ルで next fiscal year, we haven't 先 decided ほど anything もあり yet. ます通り、今期まだ諦めてませんので、 So そういう意味 as ではまだ I 来年のことは mentioned, 必死で we haven't given up 来年 on の予算を the 達成させてる fourth quarter. So that's where our focus is やは on. り1月2月の動向っていうのがちょっと、まあ、 So- 我々の業績の動向がですね、見えてこないとちょっと来期はまだ考えられない。 So we need to see how we do in January and February to be able to comment on what we plan to do in the next で、 fiscal 2つ目 year. の質問の、新規のテナントの主導、これはですね、 And in terms of the new tenants, テナントの差の規模によって全然違いますので、 how we handle it depends on the size of the tenant. The 会社規模が非常に大きい tenants that we introduced earlier, they're そういう意味では quite 初動が big. 良かったというお話です。あれだけ大きい会社さんでも初動が非常にいい結果が出ている。 So for those new tenants, they're doing very well from the very beginning. 200店舗以上ですので、 But we do have more than 200 shops joining us. So some of these shops haven't done well. So it's very hard to say テナントさんによって overall 全然違う。 how the tenants are doing. It 比較的皆さん初動が depends on the テナン tenants, トさんが多いという but 状況です。 many of our tenants are doing それ working も頑張 hard って to る do けど well. 成熟効果というかですね、こうエクスペリエンスカーブがこう効いてきて、 So, まあ but in terms of maturity or the experience curve, 部分っていうのも普通あるもんなんでしょうか。 does it change the first quarter, second quarter, third quarter? 第3クォーターに That is also up to the 第3 tenant. クォーターの店舗はまだ分かんない状況なので、この先ですね。 So the third quarter tenants, we don't know how well they're doing yet. So we know that they did well in the second quarter, but we have yet to see how they doing third quarter. In terms of the number of tenants, compared to the tenants in the past, these tenants who have joined us earlier, recently, they have plenty of inventory, more inventory than those in the past. So it's also a case by case. But we have seen brands being more aggressive about e-commerce. 量的な問題もあると思うんですけ I'm ど、 sure 内容的っていうかですね、 the volume of inventory and also the type of products that they offer. そのタイミングで最初から投入するとかですね。 So do they launch the same products, both brick and mortar and online at the same time? So it's obviously both the volume and the quality. In the past, many of the tenants wanted to test the waters. They wanted to start with a smaller inventory and then with a larger inventory later on. But many of our new tenants who are providing us more inventory as well as a wider range of products. So that's we're very thankful for their positive ご質問ござ attitude. いませんでしょうか。
Any more questions? 前方の女性の方、お願いいたします。SMBC 日興証券の金森と申します。 SMBC Nikko Kanamori. お願いできればと I 思う have んですけれど 3 も、まず questions. としましては First, コストのところで即 about 日配 cost, 送の same エリ day アの拡 delivery. 大等々によるコ You スト said の that you 増加、 expanded the 増加という coverage 形があったと area 思うんですけれども、 and that has それより increased the cost. ZOZO プラチナムの状 ZOZO 況も教えていただきなが Platinum, ら、 ZOZO Premium. Can you 会員 talk さん about は that? 会費を取ってるので、なので So そ you こ already charged them で for the オフセッ membership ト fee. 将来的にできるのかなと思わなくもないんで Will すけ you れど be も、 able to 会員 offset 商品 the の量 increasing 等々 costs プレ for ミアム会員さんの方 shipping? の状 So 況 can you の tell us 説明 about the をしてい premium ただけれ membership ばという as ふう well に思いま as す。 the shipping あ and と how 2 that's 点目なんです related? けれども、先ほ And ど the のお second 話にもあっ question, たブランド側が入荷数を増やしてくれているというお the 話で、 brands 今 have までは provided you そこ more に非常に inventory. 苦労していたのに対して、 And 少し傾 so きが this is 入 an ってきてい area る。 that was very 先ほど difficult プ for レゼンの you 中 in the で在 past, 庫 but を now it 最適 seems 化を to 仕組み化するっていう表現があ have ったと it 思うんで seems す to けれども、 change, have 御社と changed. してどういうような取り組みを So されて、 how ブラン have ド you さんと been 稼 able ぎ to が回ってき optimize たのか、 inventory? What という kind と of ころを教えていただければ activities と have い you うふうに思い conducted ま to す。 change the brand's まず2 minds? 点目としまして、 And the ア third クティブ question, 会員が増えましたというとこ you ろ have で、 more active CRM membership, 戦略が and 上 you がりまし mentioned た the という説 CRM 明があったかと strategy 思うんですけれ that ども、 you've 具体 changed 的に it. どういったことをされ So たの what かという kind の of を教えていただければと changes did you 思い make ます。 to the CRM strategy? はい、では一つご質 So 問から first question, 説明させていただきます。まず即日配送のところ in の terms of the same day shipping and premium 配送の会員数はちょっと platinum ですね。 membership, we're not disclosing the number of members that we have for premium platinum プラチナム membership. 期間中ですので、 This is just a お客様からは test yet, なので and こ so の we 配送 haven't の動画は charged 純粋に our 配送は users. ただご指摘の通り、So この that's 無料 why 期間 the shipping costs have 会員 increased. But when this test period is over, if the members still remain and use the service, of course, they will be paying a subscription, and that will offset the shipping costs. The second, the brand inventory and also the CRM strategy. CRM のところですね。CRM のところですけれども、それぞれもうずっと同じことを我々確か言い続けてるはずなんですよね。まず We've actually said this repeatedly 具体的にどういうことをやるんですか about increasing inventory. Of course, that we've mentioned in the past that we negotiate with brands, 継続してやってきてます。 but we've done the same efforts やったかというと over time. We haven't really done anything different. So our continuous efforts actually have finally started to bear fruit. And also, the environment has had an effect. Of course, the warm weather, warm winter, and it has been a very hard season for the brands, but they understand that ZOZO sells well. And also in terms of the inventory optimization, 在庫最適化のシステムですね。 we have a system 重要予測的なものですね。をこれも結構半年以上前ですかね。 So we やってますけれども、これ started this system 6 months ago. So it started to do well gradually. And in terms of CRM, this is the same. It's the same efforts that we've been making from the past, and now it started to have effect. So, but the number of active membership in terms of the third quarter has a lot to do with probably the TV commercials, hyper sales, and also the brand coupons. So that's probably had a major impact on the number of active membership. And CRM strategy, in the past, we used to send emails to PC email addresses, but with the increase in smartphone usage, we've actually started to offer real-time information to our smartphone users. Of course, for example, using Line, so using non-email contact systems. So that's different from the past, and I think that started to do well.
ご質問ございませんでしょうか。 Any more questions? 広報中ほどの男性の方、お願いいたします。メール職員ですが、いくつかはしてるんですが、大きく一つ目が、いわゆるこの、販売 I'm from Merrill と Lynch. 向上の背景というところなんですが、一点確認なんですけども、このハイパー I just セール wanted to confirm the hyper sale. 従来でいくと、そのセールの時期っていうもの In the が、past, the 今だ sales とトータ period ルで見る was と同じような需要で、第3とか the 第4 demand とか was で around 分 the けていただきたい same, なと思ったんですけど、これハイパーセールが結果的にその but 後の方の需要を結果的に先 with に hyper していくということ sales, が did that actually cannibalize and just take demand away from the normal sales period? The second point, 販売につながるもの、そして中期的なってそれぞれされたと思うんですけども、それぞれのその効果に対するその御社の中のですね、ご評価っていうんですかね、これは so how have you 続けていく seen 価値のあるという the various 御 promotional 社内の分析の結果なのか、いろいろそうじ activities ゃないかその辺についてはご指 have you 摘お願いします do you feel that it has had そして effect? あ How do と you have you analyzed it? Will you 完全 continue なそ these のユーザーのコン efforts? バージョンレートみたいなのをいろいろサイト内でいわゆるそのアプリとかそういう施策ですね、そういったものが So the third point is about the conversion 大き rate. く上がるとかですね、そういったことができる Has the smartphone application, for example, improved the conversion あ rate? とことに関してですね、この工務店を作ってやっぱり技術的 And な about スタッフ the を集 start 中 to して the らっしゃるという engineering, ことをさせていらっしゃるところなんですけど、このいわゆる開発の方向性みたいなところですね。 the R&D, direction of 今ま R&D. ではずっとウェイトだったけど、全 For く違う事業 example, みたいなところを you 広く tended to 打ち出 focus on していくと Zozotan か in the past, あるいは but will you 例え be ば focusing on 例えば others, どこ or に増やしてるとかですね、あるいは上のところに増やしてるとかですね。 or will you be この focusing more on こ where? の Or 1年先を見せた場合ですね、こういうその技術 so 的な looking リソース at をどこに振り分け the るかという next ところ year, について how will you be ヒントが出てき using たら the 教えていただきたい resources? What will it be dedicated to? はい、ご質問ありがとうございます。まず一つ目の First question, the hyper sale. ハイパーセール自身はですね、基本的には、In 希 principle, 望していただいたブランドさんだけですね。 only the brands that wanted to take part で took part. 先食いしたかどうかというところでいくとですね、ちょっと具体的にはあんまり言えないんですけれど In も、terms of cannibalization, してないと思ってます。 we cannot go into detail, but it hasn't really taken demand away from December. 引き続きセール期間中も、So the sales period in December and January have continued to do well. いうふうに思っています。 So we don't think that it took demand away from the normal sales season. 反則もいろいろあって、 And the second part about the promotional activities, あとはbrand coupons, テレビ CM とかそうですけれども、 and also TV そのいわゆる広告 commercials. 宣伝という考え方でいくと、 In terms of the in terms of PR, 2%程度っていうのはおそらく来期もおそらくです。 we will continue to maintain 2% of the transaction value as the promotional budget for the next fiscal year. クーポンのようなものというのは But the brand 非常に coupon, ブランドさんからの受けが非常にいいので、 as that's also been very well received by the brands, so we will continue to do offer brand coupons next year as well. そのサンプルしてのブランドさん So it's a win-win-win situation for the brands, users, and Nest Start today. やらない理由はないかなというふうに So we don't see any reason for not doing these, offering these brand coupons. And in terms of conversion rate, 影響しているかというところなんですが、よくはなってますね。 of course, as the smartphone applications has positively improved the conversion rate. We can't really go into detail about the figures, but この商品取扱高の伸びと、 the growth in transaction 商品単価の伸びと value and also and the decrease in average retail price and average purchase amount per shipment. 上がってるだろうって多分なるはず。 But if you look at all those KPIs, you will see that the conversion rate has improved because the ARP has come down, but the transaction value has grown, which means that コンバージョンが高まってるっていう話だと思いますので、 the conversion rate has improved. ここはよく言うようになってきてるかな。 So we believe that もうですね、リニューアル we're doing well. もともとがひどいアプリでした。 And the application wasn't very good to start with, but renewing that has helped improve the conversion rate. 最後の4つ目の And the fourth question about the engineering リソースですとか midterm というところですが、
goals for the engineering. We've only launched the company in December, so we're still looking into that. Of course, we will be focusing on ZOZOTOWN and also Where as well, and also Free Market, which is a new initiative for us. So I think those will be the 3 key areas, as well as ZOZO Used. So ZOZO Used is growing quite significantly. So sales system we already have, but maybe the purchase system, we may be working on ways to improve that. So I think those 4 areas will be the main areas we will explore. But because this is a separate company that we've established, and this is just maybe my personal opinion, but so we hope that it will become like a laboratory that will think of new services or applications, or we don't want to do VR or something like that. So that's quite popular in the IT industry. We want to be different. So we are focused on real products and internet IT, which is virtual. So we want to actually combine the two and develop something new. So I don't have anything concrete to share with you, but I hope that that's something that we will be able to do. Another additional question? In terms of promotion, of course, you'll probably be focusing PR on free market as well. So having different types of services. Of course, you may be investing in different areas. And so you have many different areas to invest, but you are still going to maintain the promotional cost at 2% of transaction value. How is that? Of course, ZOZOTOWN itself has value as a media. By improving recognition and its value as media, it actually has positive effect on ZOZO Used, for example. So when we had a separate site, it wasn't doing as well, but welcoming it as part of ZOZOTOWN, ZOZO Used started to grow significantly. So ZOZOTOWN as the media for fashion lovers, and also Where we've also already done around 6 million downloads, and that's a media that we own. So we can use those 2 services as media to improve recognition of other services. And as I mentioned before, ZOZO Free Market, we haven't done anything on ZOZOTOWN either. So once we do start introducing it on ZOZOTOWN, it will start to do well, I believe. So we don't necessarily have to do a TV commercial only for free market. So I don't think that we need to focus on individual services. Thank you very much. So we're running out of time, so we would like to ask for 2 more questions. I guess we do not have any more questions. Thank you for your questions and attending our session today. We appreciate you taking the time to join us.